Раҫҫей ҫамрӑксене ӑсталӑха туптама, пултарулӑха аталантарма «Санӑн утӑму» проект пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн аслӑ классенче вӗренекенсемпе студентсем воркшопсемпе ӑсталӑх лаҫҫине хутшӑнаҫҫӗ. Проектсем ҫырса ҫӗршыв, хула пурнӑҫне лайӑхлатма тӗрев укҫи ҫӗнсе илеҫҫӗ. Ҫирӗп утӑм тӑвас тесен мӗн тумалла? Ҫакна тата проектпа ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртнӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. «Санӑн утӑму» проекта ҫамрӑксен ӗҫӗсемпе тӑрӑшакан федераллӑ агентство 2021 ҫултах пуҫарнӑ. Вӑл Раҫҫей анлӑ майсен ҫӗршывӗ Президент платформин конкурсӗ шутланать. Пӗлтӗрех Чӑваш Ен хастарӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе палӑрнӑ. Тӑватӑ ҫамрӑк финала хутшӑннӑ. Алексей Федотов вара ҫӗнтернӗ. Кӑҫал проекта ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ҫамрӑксем конкурс шайӗнче тупӑшма та, ӑмӑртмасӑр хутшӑнма та пултараҫҫӗ. Конкурс тулашӗнче яш-кӗрӗмӗн пуласлӑхри карьерӑшӑн пӗлтерӗшлӗ кейссем шухӑшласа кӑларма, ӗҫре кирлӗ хӑнӑхусем ӑша хывма май пур. Ҫӗнӗ тапхӑрта аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче пӗлӳ пухакан студентсемпе пӗртан техникумсемпе колледжсен юлашки курсӗсенче вӗренекенсем, ҫавӑн пекех шкулсенче 11-мӗш класс пӗтерекенсем те пурте кӗтекен утӑма тума пултараҫҫӗ. Проект йӗркелетӗп, палӑртатӑп, тӑватӑп трексемпе иртет. Тӑватӑп уйрӑмра палӑрнисем 1 миллион тенкӗ тӗрев укҫине ҫӗнсе илӗҫ. Конкурса хутшӑнас текенсен «Санӑн утӑму» платформа ҫинче ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен регистраци тухмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Апанаев.